Ok, ben, on va... Par contre, je voulais dire un petit truc. Oui, oui, oui. On parle de Soleil Réunion, qui sont des très bons produits. Ouais. Ça, c'est sûr. Mais moi, je dis un petit truc aussi. Je dis ça pour tous les Réunionnais, sans exception. Achetez un petit peu plus les produits de la Réunion. Ouais, ouais. Parce que ça fera vivre la Réunion. Mais les gens disent que les produits de la Réunion sont plus chers que les produits qui viennent de l'extérieur. Oui, mais... Et comme c'est le porte-monnaie qui, ben, qui gère le monde. Oui, ça, je comprends bien. Qui gère le Réunionnais aussi. Non, mais ça, je comprends. Moi, quand je vais acheter un morceau de viande, c'est vrai que quand je vois la viande de la Réunion, bon, c'est vrai qu'elle est un petit peu plus chère. Mais il faut penser qu'on aide les Réunionnais. Et on va développer la Réunion comme ça. Si on n'achète pas les produits de la Réunion, les petits agriculteurs, les petits marchands de poulet, tout ça, eh ben, ils n'y arriveront pas. Si on achète beaucoup, ils pourront peut-être baisser les prix aussi. Ouais, ouais, c'est sûr, c'est sûr. Et puis après, il faut dire que quand un poulet est élevé à La Réunion, hein, il a sûrement meilleur goût qu'un poulet congelé qui arrive ici via l'Inde, via l'Australie, via tous ces pays où les poulets sont élevés en batterie, et où on sait même pas qu'est-ce qu'ils ont mangé et tout. Donc peut-être consommer local, c'est peut-être, c'est quand même meilleur. Meilleur, hein. Moi, je préfère, franchement. Je suis pas riche, hein, du tout, hein, faut pas croire, hein. Mais je préfère mettre 2, 3, 4 euros de plus et puis acheter un bon poulet. Ouais, ouais. Un bon morceau de viande. Ouais, ouais. Voilà. Ouais, j'ai vu une émission dernièrement avec Paul Bocuse, hein, qui est mort, qui est décédé dernièrement, hein, et il disait que son poulet de Bresse qu'il faisait là était l'un des meilleurs poulets au monde. Et quand on a vu le prix affiché en France métropolitaine là-bas, 24 euros le poulet de Bresse, oui, ben, on se dit que c'est quand même pas cher en France, hein, aussi, hein. Mais le problème, c'est que quand il sort en France ou ailleurs et quand il arrive à La Réunion, le prix est multiplié par deux des fois. C'est ça le gros problème à La Réunion, hein. Il y a trop de taxes, il y a trop de... Trop de taxes. Ouais. C'est dommage. Ouais, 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 ouais. Mais bon, moi je dis, il devrait y avoir des taxes pour les produits qui sont pas français, en fin de compte. Mais tout ce qui vient de la France. On est en France ici. Ouais. Pourquoi on paye des droits de douane ? Ouais. Ça, ça m'a toujours choqué. Non, mais un truc que tu sais pas, c'est qui est aberrant, c'est l'octroi de mer. Oui, bah, qui n'existe pas ailleurs, qui existe ici, hein. Bah, et pourquoi il y a ça, donc ? Et on est français ici, normalement. Oui. Hein ? Ça sert à aider les communes. Hein ? Ouais, je veux bien, mais bon. Mais en France, ils font comment, les communes ? Ils ont pas l'octroi de mer en France. Et ils y arrivent quand même. Ils y arrivent quand même. Et puis moi, je vois... Pourquoi nous, on nous taxe d'octroi de mer ? Alors, c'est cher, l'octroi de mer. Des fois, ça va jusqu'à 20 %, 25 % du montant total de l'achat qu'on a acheté à l'extérieur. Hein, on est quand même un des pays de la zone océan Indien les plus taxés. Oui, et ça, c'est pas normal du tout, parce qu'on est un département français. C'est pas normal. Donc, ce qu'on va faire la prochaine fois, c'est qu'on va aller à Madagascar pour manger le poulet pays de Madagascar, ou bien on va aller à Maurice pour manger le poulet pays de Maurice. À Rodrigues aussi, le poulet, il est pas mauvais. Hein ? Hein ? Mais je sais pas, il y a quelque chose à faire, mais bon, moi, je suis pas politicien. Ouais, et là, nous non plus. Moi, je donne mon avis. Ils s'en fichent sûrement, mais... Ouais, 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 ouais.